Bodoror moidan ziyán asé, yían tuáñra bekkúne félai aigilám, boi bekkúne duror maze estogito rakílam. Kintu Bodoror moidanor maze honókiye ekká sinta goijjíla né, honókiye honó zibito asé né? Kafer ókkolor bútottun honókiye zodi ziyata asé de óile, Allar nobiye formadde forottún zaiyóre osubida óibo. Ei hísabe Bodoror moidanor maze zaiyóre ekká saik gorí sógoi, honókiye zinda asé né? En zettót maze hoóilo, sáhaba keram ókkol bóle bekkún zaiyóre Bodoror moidanor maze cekin gorá cúru gorílo. Saite saite bóle hotát goríyore Abu Jahal laanatullahi alai, zar uore Allar laanot, Abu Jahal ziba asé, íba bóle aijjó foijjonto zibito asé. Kintu neçattún uçíbar moto kómota nái. Abu Jahal bóle aijjó foijjonto zibito asé, ziyata asé. Hozorot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu saik gorónor baade sáhaba keram ókkol bekkún bóle Allar nobir mojlisor maze aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, añára moidan saik gorí saiyí de Abu Jahal aijjó foijjonto ziyata asé." En zettót maze hoóilo, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamottún ejazot sailo. Sáhaba keram ókkole hoódde, añárar bútottún hone zaiyóre Abu Jahalore kotol gorim? En zettót hoóilo, Allar nobiye hoódde, sáhaba keram ól, edduror maze zattar maiddome Abu Jahalore kotol gora zabe na. Kiyólla hoiba ni? Abu Jahal íba uggúa eto boro damic, zibáye kibir goré de, fohór goré de, fura zibon duniyar zedún manúic soli giyé goi, zeduggún manúic ókkol koborosto ói giyé goi, éçe bútottún honókiye Abu Jahalor moto kibir goróinna, fohór goróinna no zai. Ehón solodde cómot maze yó honókiye Abu Jahalor moto fohór goróinna nái. Abar cámne zibonor maze, wazor maze alhamdulillah boro gorí hoitó hoilé, subhanallah boro gorí hoitó hoilé, yían aif ói giyé ehón. Ruáingalla ari adot hóraf óiye de, kessú óiye de no. Boro gorí Allar cúkur adai gorí, alhamdulillah. Házar házar durud ar salam tajdare Madina, jigar gushaye Amina, Sayyidul Anbiya, Imamul Anbiya, Khatamul Anbiya, Fakhrul Anbiya, Ashraful Anbiya, Afdalul Anbiya, Shafiul Muznibin, Saqiye Kauthar, Shafiye Mahshar, do jahan ka sardar, Aqaye Namdar, Madina ka tajdar, Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore. Kuran ar hádisor hotábattí hoilé gom lage né ki háraf lage bái? Dhoóñr gorí maton. Gom lage né háraf lage? Gom lage. Gom lage de yían óilde imanor focus, imanor power, imanor cókti añárar bútore asé de yíanor ekkán jolonto proman. Allah pak Forwardegare Alome Kuranor maze formar, Suraye Anfalor maze, zetará prokrito pokké muúmen ókkol asé, yáni zetará kamel mukammol imandar asé, tarár uore bóle zettót maze Kuranor telawot gora zai, Kuran ar hádisor hotábattí hoó zai, ítarattún bóle otometik imanor focus bari zai, gaar maze furti aiyé, bála lage. Tóile yián ki añí hoiyí de náki Allah hoiyé de? Hone hoiyé de? Allah hoiyé de. Allah formar, وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. إيمانا. Zettót maze mumin ókkolor uore Kuranor ayat ókkol bóle telawot gora zai, mumin ókkolore Kuranor ayat telawot gori funa zai, Allah pak Porwardegare Alom Suraye Anfalor maze formadde, mumin ókkolor iman bóle otometik bari zai, otometik bari zai. Musolmanor jamaat, mumin ókkol zetará así, Kuranor awaz funonor baade góror maze boi tákon nan tarálla bóli sombob noó. Taráttun zodi imanor fokas asé de óile, imanor pawar zodi asé de óile, Kuranor hotábattári funonor sáte sáte goijjai goijjai mahfelot ai zai. Kuran hádisor hotábattári huá cúna goron boro dóronor ekkán bála ham. Añárar uzur dhákottún zibá boidá asé eriya, temon gono gono nam dóron nan bála no óibo. Kiyólla yíanor juab onorar hañsé asé. Hoóiye ceeror maze ceere ceere hoóiye deri. Namatuwa. Bazu ceer Kuranor tofsir. Thík né bethík? Bogurattú aiyé de íba bóle thík dhoóñr gorí hoón, añára hoilé thík no hoón néki? Bazu ceer Kuranor tofsir. Allahu Akbar. Boro bái eggúa ceer foijjé bóle giyam maidé, hoçé Naisafuru. Naisafuru íba ceer íbar mujid, ijad goróinna. Añár boro bái bóle, keén? Ó Allah, tui enke failla santara lotkai dila. Raitor nici táiye din hozori, mori zargói tui hudar dhori. Kuranor tofsir. Thík né bethík? Añí gal marir fán lailé uzur tarattú aiyín. Kuranor tofsir hoiddé, Allah formadde, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Zetará akolmon ókkol asé, tarálla bóle Allar banaiyé de duniyar hílkiyotor maze, bananir maze beca beci nicani ókkol asé. Ulul albab hondara? الذين يذكرون الله قياما. Zetará tiyar obostár maze Allar zikir gore, Allar yad gore, وقعودا, ar boiçá obostár maze, وعلى جنوبهم, ar neçar obostár maze yó Allar yad gore. Tóile ceer íbar maze Allar yad gore né náki no gorer? Allar hílkiyot loi báfa sinta gore né náki no gorer? ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Allah formadde ítara akolmon zetará hoór eri, ítara Allar banaiyé de asman zominor hílkiyot somporke báfa sinta gore. Ceer boro báiye foijjé de íbar maze bekkín. Thík né bethík? Ó Allah, tui enke failla santara lotkai dila. Raitor nici táiye din hozori, mori zargói tui hudar dhori. Mane náki noó? Hoiyé de keén? Ó Allah, tui enke failla andaiyare demak dila. Thiañ sinor soge no saiyori, mori zargói tui hudar dhori. Suk no diyóre demak hone diye? Allah no? Allah. Inki? Hone diye? Allah diye de. Yián hílkiyot loi báfa sinta goredde noó. Allahu Akbar. Etolla bazu ceer Kuranor tofsir. Zeén Banglat uggúa asé. নিখিল বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি। Somosto duniyar malik hon? Kuranor tofsir. Thík né bethík? Allahu Akbar. নিখিল বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি। তাই তো তোমারই গুণগান গাই, তোমারই করুণা থেকে যেথায় তাকাই। Zikká sai ikká har dahá za? Hár dahá za? Hajar mi, sajar mi, تیرے رنگ بو ہے، جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہے تو ہی۔ Zikká saikká haré dahá za, ín hoódde. তাই তো তোমারই গুণগান গাই, তোমারই করুণাতে কে যে তাই তাকাই। তুমি যে মহামহীয়ান, করুণার সাগর তুমি, নিখিল বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি। তাই তো তোমারই গুণগান গাই, তোমারই করুণাতে কে যে তাই তাকাই, তোমারই সৃষ্টি জিন ইনসান। Insán jinnatore hone foida goijjé? No mato, hone foida goijjé? Allah foida goijjé de. তোমারই সৃষ্টি জিন ইনসান, চাঁদ তারা সূর্য জমিন আসমান। Thík né bethík? Asmán, zomin, sañ, sújjo hone foida goijjé? তোমারই সৃষ্টি জিন ইনসান, চাঁদ তারা সূর্য জমিন আসমান, সকলে তোমারই তসবি জপে। Bekkúne hár tosbi goré? Seri hone hár tosbi goré? Añára añára gal thala mari eri fari de, kintu gase, faniye, matiye, batase, agune Allar tosbi goré bóle sob somoi. Añár galor fáçattu hoóidde náki Allah hoiyé? Allah formar, وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Hone hoiyé bái? Allah formar, dine nafiya hono jinis en nai ze jinise Allar tosbi no gore. Tar mani sob somoi fottek jinise Allar tosbi gore. Insane maze moidde gofoloti goille gore de, thík né bethík? Yián hoódde, সকলে তোমারই তসবি জপে, সকলের মালিক তুমি, নিখিল বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি। তাই তো তোমারই গুণগান গাই, তোমারই করুণাতে কে যে তাই তাকাই। Ei hísafe añárar bútore salak honnúa, zibá Allar hílkiyot loiyóre, Allar foidaic loiyóre báfa sinta gore, íbare Allah salak hoiyé de. Yá añárar somazor maze multinational zibáye sur gorí fare, íba salak beci. Ín salak hoó de onno hoiban lagi yá. Doca gurar di. Thík né bethík? Allahu Akbar. Salak hare hoiyé Allah, zibáye asman zomin, mut hotá Allar hílkiyot loiyóre, zibáye báfa sinta gore, Allah declare diyóre hoódde, certificate diyóre hoódde, íba salak. Íba ki bolo bái? Salak. Allah añára bekkúnore Allar foidaic, Allar hílkiyot loiyóre báfa sinta gorí faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoiyé amin. Dini mahfelor maze aile laf, ozana jinis zana ói. Zodi zana asé de óile, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Tuáñra hoó de, ki goró? Zakkir, íba sorrifor uzoni. Forinna fuainde to buzér, ustora, e buzér no buzér de unore hoóidde. Yad dara de na. Yad gorai don. Yad gorai dile laf ki? Ozana jinis. تنفع المؤمنين. Mumin ókkololla buliyóre faida ói. Tajdide iman. Allar nobiye formar, جددوا إيمانكم. Sahaba keram ókkol bekkúnore hoódde, ó sahaba keram ókkol, tuáñra imanore nobayan goró, imanore notun goró. En zettót hoiyé sahaba keram ókkole hoódde, añára iman kibábe notun goijjúm? يا رسول الله، كيف نجدد إيماننا؟ Añára imanore kibábe notun goríyum? Allah pak forwardegare alomor nobiye formadde, أكثروا لا إله إلا الله. Hoódde la ilaha illallah zikir ekká beci beci goró goi, iman otometik dar ói zaibo. Subhanallah, górot zai hoiyum. Mare górot zai hoito, hiyar dóro górot zai hoibo de Allah. Allahu Akbar. Ekká zikir gorat dile, agori táke mucágole fán gorí ori. Mucágole hoito, no goré zikir. Otoso Allar nobiye formadde, la ilaha illallah zikiror maiddome iman torutaza ói. Imanor pawar bare, iman notun ói, imanor maze dar uçe. Ei hísafe Aziyattún óite ze honó cómot háli cómot faiyí de óile, la ilaha illallah zikir goríballa hon hon bái teyar asé, incállah. Allah añára beggúnore kobul gorouk, amin hon. Allahu Akbar, cómoi sót. Thík né bethík? Keén? Doiyór bát tákile mula salan di bát beci hána hom há? Sairibá. Bec hána hom há? Arkanor hotá behóra félai malla eçé doi besi din ekkán 80 tiya. Gom maincóttu adá bát uddá noóibo. Thík né bethík? Añáttu babar lakkán din ainné de guccá ói giyói to. Ettiri incá doi ekkán kella ainné dá. Eçé dhoóñr nái de, asól ammái turaingor doi eçé tuaile faibo na? Allahu Akbar. Horai giyói malla Bormar hotá. Namatuwa. Horai giyói né? Eçé hodún kemfot aiyére kúci noóiye de bazi. Yó Australia aiccé de, Oman, Qatar aiccé de. Kiyá? Íba Bormar maze solite firte kothin accíl. Eçé aiyére bái bor fata besi ore dui tigel, dui tigel sorno zurai félaiye to. Allahu Akbar. Allah añárar koumore sóhi buz dan gorouk, boro gori hoi amin. Tóile doiyór bát sámne tákile, sinir gablar maze zodi doi aní raké de óile, táiyo miçár dala zodi muúntu aní raikké de óile, mula salanor mikká temon ki no za? Sairibá. Diyan no za. Abar diyan no za mani ebbe no háiyo eri féle na náki ekka gori háica? Hádi ín ki beci há náki hálka? Hálka, buijjó ya ki hoitó saiyí de. Buijjó malla? Allahu Akbar, añáttu kúci lager, alhamdulillah. Arek din na, ei, Unsi Berang zaibar hotá accíl duní zon, háile fore ke zano, añí ekká táki, boro bái ekká giyói. Taziyat fúañti ói faijjé, ei saippa cúndor gorí ore doi diyóre dui fat gorí háiyum niya, mula salan diyóre adá fat gorí háiyum deri. Ken ho? Incállah, beggún entezarot tákiyum, hom cómot maze céc gorí diyum, onoráre hoctó no diyum, yar baade incállah añára modur konthé আমাদের সবাইর মাথার মুকুট, মুকুট মানে বাংলা ভাষার মধ্যে তাজ, তাজ বুঝো না? Matár maze taj de de, razaye de de, deikkó na? Allahu Akbar. Te e matár tajor mukut hoó, আমাদের মাথার মুকুট। Beggúnor kabele fohor. Alhamdulillah. Cáyer, cér foroinna, zetará asé, ére bútottún, dilottún dua goijjé de buzurgane diyel ókkole, suk dahá deikké de manúic ibálla. Muúmor sul saiyon soman, dari soman, honó solafirar maze bilkul alem loiyóre bec kom nai. Keno? Añí buzí de murubbi ókkolor dua. Murubbi ókkolor dua. E manúiccúare fura Arkani maincór bútottún honókiye muhábbot no goré de no tákibo acá gorí. No tákibo. Feththoiya, lendhaiya, cíinnagu beci fosóndo goré aró. Allahu Akbar. Nammar ekka cúndor gorí no hoileyó feththoiya tará ótoba fosóndo beci goré aró. Allahu Akbar. Ei hísabe beggúnor dilor espondon, beggúnor dilor ekkán arzur, ekkán zoriya. Allah añára beggúnore báiyor hotábattirire cúndor gorí fúni, báiyolla beggúne dua gorí fariyum né incállah? Allah beggúnore báiyolla dua gorí, ocúk bicukottún basi faribálla añára beggúne dua goríbálla cesta goijjum. Allah báiyor somosto ocúk bicukore dur gorí, koumor dilor maze kúci aró beci beci di faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoi amin. Añí ayat foijjí de ki hoitó saiyí de, tará buzí félaiye, ki hoiyum de no hoi faijjí. Toi ei hísabe kessú awam báiyain aiccón de hísabe hoiyum de eriya. Huzur tarare háziri diyum niya, onoráre hoiyum de eriya, en eriya. Toi huzur taralla kessú bec kom, át lora sorar maze bec kom óile, agottú lóti han mosora háiyore koma sai félaiyi, añáttu biyadobi óile agottú lóti koma sai félaiyi. Thík asé? Allah pak porwardegare alomor nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sahabi ólor bútottún Hozrote Abdullah ibni Masud rodiyallahu taala anhu hoódde íba bout boro uggwá sahabi. Hoto boro sahabi? Abdullah ibni Masud rodiyallahu taala anhu. Añárar koumor maze manúic ólor bútottún onora beci tuangor manúic, beci boddoro manúic, beci sommani manúic honnóre hon? Zattú tiañ foicá beci asé, zibár dhake ekka gorib manúic boitó saile boitó no de, íbare dhoóñr manúic hon, íbare sommani hon, náki tiañ foicá no tákileyó mon boro, alem ulamar kodor goré, murubbi ólor kodor goré, gorib ókkolor kimot buzí kodor goré, manúic íbare beci borai sára, kibir sára, fohór sára zibá táke, íbare boro hon. Honnóre boro hon? Sairó. Ónora boro hon. Bec dhoóñr gorí mahfil gorí faijjí. Allahu Akbar, duanot boóile bil bekkúne beci di féle de. En íbar niki boro hon de noó. Zar mon boro, zibá Allahwala, bekkúnore soman babe solai zai, bekkúnor loi soman asoron gore, íba óilde boro. Thík né bethík? Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam añárar bútottún, añárattún sifat ín ayon dorkar. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sahabi Hozrot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu hoto boro sahabi. Ekkená gorí 5-7 minit onorattún somoi loile onora buzí faribán. Hozrot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu hoto boro sahabi, sinta gorí soón. Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu Bodoror zuddór maidde, Bodoror lorair maidde córik óiye dé bútottún ekzon. Hozrot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu Bodoror zuddór maidde córik óiye. Zettór maidde Bodoror zuddó foto ói giyé goi, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame sahaba keram ókkol bekkúnore dola goilló, dola goríyore fusár gorér, ó sahaba keram ól, Bodoror moidan ziyán asé, yían tuáñra bekkúne félai aigilám boi, bekkúne duror maidde estogito rakílam. Kintu Bodoror moidanor maidde honókiya ekká sinta goijjíla né, honókiya honó zibito asé né? Kafer ókkolor bútottún honókiya zodi ziyata asé dé óile, Allar nobiye formadde forottún zaiyóre osubida óibo. Ei hísabe Bodoror moidanor maidde zaiyóre ekká saik gorí soógoi, honókiya zinda asé né? En zettór maidde hoiló, sahaba keram ókkol bóle bekkún zaiyóre Bodoror moidanor maidde cekin gorá cúru gorílo. Saite saite bóle hotát goríyore Abu Jahal laanatullahi alai, zar uore Allar laanot, Abu Jahal zibá asé íba bóle aijjó foijjonto zibito asé. Kintu neçattún uçíbar moto kómota nái. Abu Jahal bóle aijjó foijjonto zibito asé, ziyata asé. Hozrot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu saik gorónor baade sahaba keram ókkol bekkún bóle Allar nobir mojlisor maidde aiyóre hoódde, ya Rosulallah, añára moidan saik gorí saiyí dé Abu Jahal aijjó foijjonto ziyata asé. En zettór maidde hoiló, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottún ejazot sailó. Sahaba keram ókkole hoódde, añárar bútottún hone zaiyóre Abu Jahalore kotol goríyum? En zettót hoiló, Allar nobiye hoódde, sahaba keram ól, edduror maidde zattar maiddome Abu Jahalore kotol gora zabe na. Kiyólla hoibá né? Abu Jahal íba uggúa eto boro damic, zibáye kibir goré dé, fohór goré dé, fura zibon duniyar zedún manúic soli giyé goi, zeduggún manúic ókkol koborosto ói giyé goi, éçe bútottún honókiya Abu Jahalor moto kibir goróinna, fohór goróinna no zai. Ehón solodde cómot maidde yó honókiya Abu Jahalor moto fohór goróinna nái. Abar samne zibonor maidde zeto manúic ókkol aibó, éçe bútottún Abu Jahalor moto honókiya fohór goróinna nái. No aibó dé etollá Abu Jahalore kotol goríbollá, duniyaittún furai félaibollá. En uggúa manúicor dorkar zibáttún bindu foriman kibir nái. Duniyar sára damic zibá asé, duniyar sára fohór goróinna zibá asé, íbare kotol goríbollá buliyóre duniyair maidde ebbe kibir sára zibá asé, zorra foriman kibir sára ze bekti asé, ze manúic asé, ze sahabi asé, aziya Bodoror moidanor maidde íbar maiddome Abu Jahalore kotol gora zaibó. Sahaba keram ókkolor muúntun prostab rakílo. Sahaba keram rodiyallahu taala anhum zetará asé, tará bekkúne bóle, bekkún nizam mari táile honókiye tíaibolla himmot no gorí. Hozrote Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu zibá asé, íba uá hát bóut di tíailo, ya Rosulallah, Añí hon sáhabi hoi faróni, Lailatul Jin zibá asé, íbar maze one jinore waz goittó giyílam de kibir sára manúic tuwailan. E cómot maze añí fúañti giyílam de kibir sára accílam. Aziya onor mojlisor maze añí hoi faijjum, añár dilor maze zorra foriman, zorra foriman fokor nai, zorra foriman kibir nai. Ya Rosulallah, añí hoi faijjum zorra foriman kibir nai de tollai. One saile añár maiddome Abu Jahalore kotol gorait faro. En zettót maze hoilu, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Abu Jahalore kotol goríbolla buli sáhaba keram ókkolor mojlisor maze Allar nobiye Abdullah ibne Masudore nirbacon gorílo. Thík goijjé de haró bái, Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhure kiyólla hoi faróni? Zorra foriman kibir sára de, ze kibiror ofor nam óilde kensar. Imanor ekkán kensar asé, imanor kensar óilde kibir bóli kiyólla hoi faróni? Allah pak forwardegar alomor nobiye formadde, Allaye formaiyé hadise kudusi, "Al-kibriyau ridai." Allah hoódde bóle, kibir hoódde yián añár cador. Honókiya zodi kibir loi thanatháni goijjé de óile, Allah bóle hoódde íte añár cador loi thanatháni gorílo. Kibir goríbo de íbar foriman temon bála no óibo, ítar foriman hóraf óibo. Tar anjam beci hóraf óibo. Ehón Allah ebbe kibir sára Bodoror moidanor maze buk fulaiyóre hoi faijjé de íba hon? Sairiyó Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu, boro sahabi né naki cóño sahabi? Waz fúnte aiyé de manúic sai, thík né bethík? Aziya zodi yiántun Cékul Hadis Hozorot Moulana Abdur Rohim sáheb huzur hafizahullahu taala wa raa, amader fokor, ziba kabele fokor Cékul Hadis asé, bekkúne to sinon, sinno kedi abar onar fati eri, ebar ar, thík né? Ebar lokor. Kintu íba aitó bóli aziya manúic eçé zaga di faitto né? Añára ekka thentin namikka, cídu bóle eçé mikka. Ene manúic óile eçé elóm to temon eddur honó boitta gorí ere gal mari diriya. To etolla manúic hom óiye duwa. Etolla manúic saiyóre ki gorá za? Hotá fúna za. Hozorot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhur hadis zettót maze boyan goijjum, íbar kessú mojjaza hoilam de kiya, hadis íbar man hoddur yián nan onora buzi faribálla, thík né bethík? Ehón Allah Hozorot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhur torfóttu rowayot, íba e rowayot goríbo de hadis íbar man hoddur óibo, íbar dam hoddur óibo, íba hadis íbar sonod hoddur mozbut óibo. Jinis yián buzá zar né naki no zar? Allahu Akbar. Hozorot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhuye formar, قال: سألت عن النبي صلى الله عليه وسلم. Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhuye Allar nobittún bóle sual gorílo, añí hoóde nobi korim sallallahu alaihi wasallamottún zaiyóre sual gorílam. Musolmanor jamaat ól, hadis buzibar age ekkán mesal diya foribó, na hoile buza asbe na. Musolmanor jamaat ól, Arkanottún hijrot gorí aiyédde cómot azu haiya bái faraiyé de bái ainno na tulon zai. Azu haiya bái aiccé de tará. Allahu Akbar. Azu haiya bái aiccé de cómot maze añárar Sáheb Bazar óite loiyóre Mondur harir ze tará asé, yar baade Tumburor harir ze tará asé, tará to halka fatla Bangla thiañ sine, kintu Busidong harir bái ainde Bangla thiañ sinto no bái. 99 percent Busidong harir bái ain, tará Bangla thiañ no sinito. Aiyédde cómot maze, azu haiya bái faradde cómot maze, uggwá maincé bóle, "Hestani bái, zaiyóre bóle hoódde onore añí 10 cán thiañ diyum, basiyóre ekkán loi faribán, hoán loi faribá bóle bái?" Mato na. Buk mikká hoiddé. Añára de ikká dawot hom de to, góror gorur gañçar kirkina há, baháito no sawa. Ei hísabe dawot hom matai no farir. Keén goittám hoi eri. Matiyon na. Thiañ hoán dibo? Tinnán dibo? 10 cán. Musolmanor jamaat ól, Bangladecor maze thiañ ho aitemor asé zana asé ni? No mati, ho aitemor thiañ asé, ho dhoilla thiañ asé? 10 dhoilla, ho dhoilla? Gonon sai. 1 thikka, 2 thikka, 5 thikka, yar baade 10 thikka, yar baade asé 20 thikka, yar baade asé onor 50 thikka, yar baade 100 thikka, yar baade 200 thikka, 500 thikka asé. Thík né bethík? Hoó né? Goijjó na? 1 thikka, 2 thikka, 5 thikka, 10 thikka, 20 thikka, 50 thikka, 100 thikka, onor ki? 200 thikka, 500 ti, azari. Óiye na? Ar asé na? Sari ba. Ar asé na? Ze decor ebo zun fundor din óibo, ín onora no hon. Ín zana foribo to, ho aitemor asé? 10 aitemor. 10 cán thiañ loiyóre bóli, Busi Dongarir báiore zaiyóre hoódde, "Bái, ónora beci osahái, ónore 10 cán thiañ diya zaiyum. Ere bútore Bangladecor zeto aitemor thiañ asé, bekkín asé, óne ere bútottún fottekkán loi no fariban, diyanot loi no fariban. Matro ónollai ekkán lonor onumoti asé, ziyán mone hoó loi fariba." Ziyán mone hoó yían sai loi fariba, kintu diyan loi no fariba, ekkán, matro ekkán. Ebar zodi Busi Dongarir bái ziba asé, íbaye zodi onor Bangla thiañ honnán hon thikkán no sine de óile, manúic uáye zodi ekkán loiye de yían atikká 1 thikká fori zai, otóba 2 thikká fori zai, otóba zodi 10 thikká fori zai, manúic uá ekká gunarit táibo né náki beci gunarit táibo? No mate ká? Azari gán loi faredde óile gunari óibo né laf óibo? Laf óibo. No sinedde óile manúic uá zodi mental no de óile, manúic uá zodi salak de óile, sine de uggúattún zaiyóre fusár goríbo né náki no goríbo bái? Hotát gorí bóli, Busi Dongarir manúic ekká beci bicokkonota táke, yáni beci salak óiye hotálla bóli. Busi Dongarir manúic uá bóle toratori ar uggúa báiyottún fusár gorédde, "Bái, añí bóli intu ekkán thiañ loi faijjum, ziyán mone hoó yían loi faijjum, añáre ekká gorí doiya gorí azari honnán dahái do na, lafman óibolla." En zettót maze hoilé, bái uáye bóle juab didde, "Ó bái, sinta no goijjó, bái, ainna fulor cétta mikká ekkán 1000 asé de yían loiba de." En hoiyé adde bóle, bái, ainna fulor 1000 asé de yían nan zettót maze loilum, manúic uáttu ki laf óiye náki beci gunari óiye hoó sai? Laf óiye né gunari óiye? Age honnán dhoóñr de sinné né náki no sine de bái? No sine. No sine de tolla háttun fusár goijjé, sine de uggúattún fusár goijjé. Hozrote Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu, Busi Dongarir báiye zeén náki bekkín thiañ de yían zane, bekkín thiañ de zane, honnán dhoóñr no sine, honnán beci fozilot wala, honnán beci dami de no sine de tolla fusár goríl. Hozrot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu yó ruza rakónnan ebadot de zane, namaz forónnan ebadot de zane, sodka gorónnan ebadot de zane, endilla ónor tahajjud forónnan ebadot de zane, telawote Kuran gorónnan ebadot de zane. Kintu ebadotor bútore honnán azari de no zane de tolla, musolmanor jamaat ól, Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu ebadotor kussa loiyóre Allar nobir muúntun zaiyóre házir óilo. قال سألت عن النبي صلى الله عليه وسلم، يا رسول الله, onottún sual gora zadde, أي الأعمال أفضل؟ Amol ólor bútottún hon amollan beci fozilot wala, yáni amolor bútottún honnán azarir moto dami, honnán beci fozilot wala? Ya Rosulallah, fottíkkán ebadot de zani, ére bútottún hon ebadottan beci fozilot wala no zani de tolla buniyóre onottún sual gora zar, one ekka añáre dahái diba ni, lafoman óibolla. Ebadotor bútottún honnán beci fozilot wala? Azari fusar goilló de ya. Buzi de harir ibar dhikka. Ére iba ki hoór de ya? Ó haku. Sari ó. Ki hoór de dhikka? Zaiyóre hoó foredde, zaiyóre hoó goi, cóna, tuñí en goródde, eçé bekkún sai táikke zano na? Kessú buzái no faridde né. Yá keén hoiyé dé? Ebadot, kussáthiya ebadot. Kintu honnán beci fozilot wala de no fadde. Allar nobittú zaiyóre sual goijjé dé, "Ya Rosulallah, ebadotor zogotor maze azari honnán ekká dahái do na." Subhanallah, hon na bái? Añára ebadot goittó no sai dé, sáhaba keram ókkole tuwai tuwai gomman gomman bec goríbolla buli, yían ekká ebadot to bekkún goríbo, kintu yían ekká forimanor maze beci goríbolla Allar nobittún fusár goijjé. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame bole Abdullah ibni Mas'ud rodiyallahu ta'ala anhure ebadotor bútore azari dahái dir. Allar nobiye formadde, "Qala salatu ala waqtiha." Allar nobiye formailo, "Ó Abdullah ibni Mas'ud, ebadotor bútore azari honnán hoi faróni? Ebadotor bútore wokto mozin namaz foronnán beci fozilot wala amol." Wokto mozin namaz foronnán beci fozilot wala, beci ki re? Fozilot wala. Ebar onorattún uggwá mone mone sual. Hóde huzur, thík asé, ebadotor bútore namaz ziyán asé yían beci fozilot wala buzilam. Namaz ziyán asé yían keno beci fozilot wala óilo? Sual gora foribo naki no foribo? Ruza kiyólla fozilot wala beci no óilo? Namaz kiyólla beci fozilot wala óilo? Zakat kiyólla beci fozilot wala no óilo? En hoiyóre zodi honókiye sual goródde óile tare juab diya foribo né naki no foribo bái? Ín fúnibálla bóli eri mahfelot maze aá foré dé. Thík né bethík? Ín eri cíkite aá foré dé. Namaz tuwa. Ebadotor bútore wokto mozin namaz foronnán keno boro ebadot, beci fozilot wala kiyólla en hoi zodi honókiye sual goródde óile tare juab di diban. Musolmanor jamaat ól, Islamor rukun howan bái? Sairó howan? Hon dekké to? Howan? Dhoóñr gorí maton. Bout manúic ókkol asé Ruáingar bútore Islamor rukun no zane diya. Azan dite hoile azan nane di no zane. Thík né bethík? Azan dite hoile azan nane. Keén? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan dite. Dehón né ki obosta? Ene gola cúndor hodún hodún or ene. Añára cótkina fara gorí dite gola beci am bacir dikka. Kintu baze ar sáre ke dutana hoidde. Sáf bazaror tulir uore dite dibe ekane, yián to sáf boijja manúic beci dór laya. Allahu Akbar. Iba ekka thain de naki beci thain de ackara? Namatuwa. Ashhadu an la ilaha illallah. Ei na? Sairó. Namate ka, ei na, ei de. Allahu Akbar. Kintu azan kúb cúndor. Gúmot táite mone no hoó de, añára cótkina fara de, mati to hoine fare maikkún. Bormar un bekkún nirbezal maik. Asóle. Bormar maze nokol jinis nai. Sendar sai ana mangkre, sangkre. Allahu Akbar. In fari no fari fusir zagói de. Ere ar inka indi loi aite indi abar sila boro bole. Ere sila inde moto fati ki musi. Allahu Akbar. Azan nan cúndor gorí dine zane hoito Rohingya iya. Kerat torat dile tui direct feresta dói táibo ói. Allahu Akbar. Kerat torat dói de. Ehón Allah fottekkán cíkon nan dorkar. Thík né bethík? Fottekkán cíki rakón nan dorkar. Alem ulamar mojlisor maze boiban. Kessú kessú cíki fariban. Yá to alemor mojlisor maze boiyon nan corom ói giyói. Keén? Mosjidor maze boile. Keén? Moulovi sáb uggwá dhakottu boi táikke niki firi asé. Dhakottu ami uçíbo. Uçíyore dhang dhung hoóa cúru goríbo. Moulovi sábore dawot dibo zaiyóre. E ki? Mana gorí, añár mamu tará gaza mana gorí diya keén? Moulovi sábore dawot no diba. Gosthor neilli moulovi sábore dawot no diba. Íba yó hoó, añí yó jubba, íba yó jubba. Añártun muúntu ki asé? Zefa asé. Íbattun zefa asé de. Íbattun muúntu miswak nai, añártun miswak asé, añí dhoóñr dawot dim. Yá ulamaye keram ókkol tuñí nidan no hoó to. Keén hoó? Hádis corifot táiye de. Keén hoó? Hádis corifot táiye de bóle Urdu fori fare de. Allahu Akbar. Ene lagedde. Ene lagedde. Allahu Akbar. Onno hoó de aijjó. Onno hoó de. Faní lon no hoódde, át baiththá de, át aró lamba ówa foribó. Motkar tolar bañi faní asé. Thík né bethík? Héne lagedde Islam tuñí zanódde duror bútore céc. Búl. Yián búl hotá. Át tuáñrgán baiththá, aró lamba goró goi át. Allah añára bekkúnore hefazot gorouk, amin hoón. Alem ulamar somman, alem ulamar kodor, zetodin foijjonto dilor bútore aní no faron, jonnotor fotokopi uddá no dekíban. Jonnotor fotokopi uddá no dekíban. Allah añárare hefazot gorouk, amin hoón. Ihanatul ulamai kufrun, foriskar. Kufrun. Allahu Akbar. Onoráre hoóidde no, onorá to bekkún Abdul Kader Jilanir hálatu báiyain. Goródde onorá hoóidde añí. Ar zodi one gorón de óile, onorá attú hoóidde dhora foribó né ki? Sairibá. Dhora foribó né ki? One hoón, onorár baf ói faribán de, mamu ói faribán de, faijja ói faribán de, bollokor bái ói faribán de. Añáre tuñí kotol goríba hoilé hók hotá bolte hobe. Thík né bethík? Tuñí guccá óile na, añí guccá óiba de saibar dorhar nái to. Ar zodi tuñí no goró de óile tuáñre no hoóir añí. Goijjó de óile tuñí Abdul Kader Jilani no. Thík né bethík? Allah añára bekkúnore hefazot gorouk, amin hoón. Goródde onoré hoóidde, accá, goródde onoré tuñí gom hoibá né? Tuñí gom hoilé to tuñí cóitan. Thík né bethík? Tuñí gom hoilé tuñí bos cóitan. Ibá cóitan na, tuñí bos cóitan. Soport goróinna, soportar. Allah añára bekkúnore hefazot gorouk, amin hoón. Boro cóitani soler eçé, kempor maze. Boro boro cóitani soler. Allahu Akbar. Ki hoitó sailam de? Islamor rukun hoán, tobligot beci beci zaiban. Samne Romzan aiyér, tobligor maze zaiban, 70 silla sowab faiban. Subhanallah hoón. Subhanallah hoón. 70 silla sowab. Eçé gibot no goijjón, boibo gul óiye. Eçé zaiyóre ham gorón goi. Hakiki amir, hakiki toblig, hakiki dinor dai óiballa cesta goró. Hamot aibó. Nam ke waste nahi hai, namor waste noó. Añáre amir sáb hoibolla, añáre buzurgo hoibolla, añáre amir sábor baf hoibolla. Fiça dhabol. Allah fiçar dara sáb uzu gorí felaibó. Allah añára bekkúnore hefazot gorouk, amin hoón. Ki hoitó sailam de? Ó, alem ulamar mojlisot boito hoi diyan to aiccé de no? Ken? Islamor rukun hoán? Dhoóñr gorí hoón. Accá. Ken? Hádis corifot asé, Allar nobiye forman, "Buniyal Islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah." Allar nobiye formadde, Islamor rukun óilde fañssán. Fañssán rukun, ek nombor or maze óilde kalima, dui nombor or maze namaz, tin nombor or maze óilde onor hodune hodune elom zikir hoito saádde, iya cúdu ói giyé de. Tin nombor or maze óilde ruza, sair nombor or maze zakat, fañs nombor or maze óilde haj. Hoóni? Sairi hoóni? Musolmanor jamaat ol, duniyair maze Allar nobir maiddome zediggín ebadot ókkol añárar uore nafez óilo, bekkínor bútore honó ebadotor maze en ebadot nái de, ze ebadotor maze ebadot tán zodi adai goríle fañs rukunor eksáte suwab fa zai. Illa namaz, illa ki bái? Namaz. Namaz bade oinno honó ebadotor maze Islamor fañs rukunor eksáte suwab fa no zai. Ruzar maze Islamor fañs rukunor suwab fa no zai. Endilla zakator maze Islamor fañs rukunor suwab fa no zai. Kintu ó bái musolmanor jamaat ol, namaz hoódde yián en ekkán ebadot ziyán goijjé de óile Islamor fañs rukunor suwab eksáte bóli Allah namaye amalot leki di. Subhanallah hoón na bái, át larile subhanallah hoóni faron? Allahu Akbar. Subhanallah hoite hoile huzur 1000 subhanallah hoiban de. Onore en hoile gán laniya, ó mare beci gom manúic hoó de tuñí, en ken gom manúic, honódin hoó de ailet kulot no zo, iín hoó de manúic ó. En hoile kúci óiye de, super kofi gá háibe loiya, en hoó to, gom hoiye de. Tuáñr ekká pakizogi boyan goríle super kofi firi gorí dibo lo. Allar pakizogi boyan goródde óile tuáñr Allah ken goríbo fán lager? Thík né bethík? Subhanallar mane óilde sabbahtu subhanaka. Ai Allah, añí tor pakizogi boyan gorílam en hoódde. Allah ekká kúci óibo né náki beci kúci óibo? Ekbar subhanallah hoiban, jonnotor maze tuáñlla bóli uggúa nazu nemotor gas toiyar óibo. Thík né bethík? Sairé ba, thík né bethík? Accá, tuñí subhánallah hoilan, jonnotor maze tuáñlla 10 bar subhánallah hoiyé, 10 fua ki uiththé? Dhoóñr gorí hoón. Tuñí jahannamot giyé honó faile foró ki? Jahannamot táa no foribó. Tuáñlla gas fotún de eçé toiyar óiye. Ar gase hoibó, "Allah, añí to fólanalla uiththílam de. Añí ki eçé?" Ibá hoçé? Allah hoibó, "Liya goi teli." Subhánallah hoón. Yó no hoó, subhánallah hoón. Yá goi yá. Subhánallah hoón na bái. Aró goi yá. Ehón na ki obosta? Keén hoitó sailam de? Namaz. Fañs rukunor suwab eksáte fa zai. Fañs rukunor suwab eksáte fa zai. Ebar ar uggwá suwal. Mone mone onorattún uggwá suwal. Hóde huzur, namazor maze Islamor fañs rukunor suwab fa zai. One galor farattún hoilan, buzi farilam, kibábe fa zai? Zana foribó né náki no foribó? No mato wa. Esposto hono hotá nai. Bekkín esposto ówa foribó. Foriskar bábe buziban. Namazor maze Islamor fañs rukunor suwab kibábe fa zai? En hoiyóre zodi honókiye suwal gorédde óile taré juwab di diban. Namazor maze ze honó namaz dui rakát ók, otóba fañs sair rakát ók, otóba onor tin rakát ók, honó namazor maze ahéri boitók no gorédde óile namaz óibo né hoó sai? Óibo né namaz? Sairibá óibo né? No óibo. Keno? Ahéri boitók ibá foroz. Ibá ki bái? Foroz. Attahiyatu foron nan wajib, kintu attahiya foijjonto boiyon nan foroz, thík né bethík? Ahéri boitókor maze Islamor fañs rukunor bútottún ek nomboror maze ki hoilam, ó bái, monot asé né? Hé bái, ki hoilam? Kolima eri, amma mutara engán sai táki fare de manúic, ki hoilam? Kolima, kolima hoódde ibar suwab namazor maze kibábe fa zai? Musolmanor jamaat ól, ahéri boitókor maze zodi attahiyatu no fore de óile wajib, torke wajibor guná óibo, kobira guná óibo. E hotálla buli córiyote hoódde namaz san louthai don nan wajib. Namaz san louthai don nan ki bái? Ahéri boitók no gore de óile namaz san louthai don nan foroz ói zai. Ahéri boitók goijjé kintu attahiyatu no fore de óile namaz louthai don nan wajib. Louthai no de óile bori zimma ói zaibo, tuáñr zimmattún saket óibo. Kintu tuáñttún ekkán kobira guná óibo, tuáñttún touba lazim. Touba ki bole bái? Lazim. Musolmanor jamaat ól, ahéri boitókor maze attahiyatu foijjé de óile, ére bútottún uggwá kolima córif cécottún asé né náki nai ó bái? Ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Asé né náki nai? Namazor maze zodi attahiyatu tuñí céc foijjonto foijjó de óile, kolima córif tuáñttún namazor maze fora fa giyé né náki no za bái? Kolima córif foijjó mottor Allah tuáñr namaye amalot kolima córifor suwab leki dibo. Faiyó né ekkán? Sairibá. Namazor maze kolima córifor suwab asé né? Asé. Dui nomboror maze ki hoilam? Hé bái, namaz, namazor maze namazor suwab asé né, saá foribó né? Namaz to saá foribó né? Namaz hoódde yián binafsihi namaz ónor haróne namazor maze namazor suwab asé né dekár dorkar nai. Kiyólla hoi faro né, namaz to binafsihi namaz, namazor maze namazor suwab asé né saibar dorkar nai, otometik namaz hoódde yiánor maze namazor suwab fa za. Allahu Akbar. Añí lamba gorí no hoir hotá, cómoi beci ói zaiboi, e hotálla córt bábe hoóidde buzá zar né? Sairibá, buzá zar né? Tin nomboror maze ki hoilam? Ruza. Samne aiyér dibe ki? Ruza. Allahu Akbar. Tin nomboror maze Islamor rukun óilde ruza. Ruzar maze ruza, onor namazor maze ruzar suwab asé né? Hóde asé, kibábe asé? Kibábe asé yián nan buzibar agottún ekkán ruzar tarif buzon nan dorkar. Ruza háre hoó? Hóde ruza, hóde ruzar eri. Noó, ruzar ekkán tarif asé. Ruza hoóde córiyotor maze fekar kitabor maze leká asé, "Al-imsaku anil akli wash shurbi wal jima'." Hoó né? No mate ká? No mate. Hoó, tinnan. Al-imsaku, basi rakóna, basi tákon, anil akli, kane se honottún basi tákon, والشرب, fiyonottún basi táka, tin nomboror maze óilde والجماع, nizor corom zagar maiddome monor cahida furon gorónottún basi táka. Monor cahida furon gorani, bouwor maiddome ók, ze hono maiddome monor cahida furon gorón, nizor corom zagar maiddome, maiyafua ók, morotfua ók, tinnán jinisottún basi tákonor nam ki ó bái? Ruza. Abar maton, awam báiyaindóttu gom gorí mata foribó. Ruza hoóde hoán jinisottún basi tákon? Dhoóñr gorí maton ó bái. Ek nomboror maze hoónottún basi tákon, dui nomboror maze fiyonottún basi tákon, tin nomboror maze monor cahida furon gorónottún basi tákon, hoó né ó bái? Tinnánottún basi tákonor nam ruza. Ehón uggwá onorattún mone mone sual hoóde, huzur, thík asé, tinnán jinisottún basi tákile তাকে যদি রোজা বলা হয়, añára tóile Romzanor maze naraye tokbir diyóre gibot gorí fariyum? Sual uggwá gorá no foribó? Romzanot gibot goríle to onora gail don. Ruza hoóde to tinnán. Gibot zodi eçé goráidde óile, ruzar maze tarifot goráidde óile, tarif mane an duhúri gail óibo na? No mate ká? Itará buzódde, hoóinna, hoóinna, onora no buzón. Hoóitte re, ruza hoibálla tinnán jinisottún basi táka. Hoón, fiyon, minor monor cahida furon gorónottún basi tákonor nam ruza noóini. Gibot gorónottún basi tákar hotá ruzar tarifor maze nái. Zodi golat dóile tarif mane an duhúril gail noóibo, tarif sóhi noóibo. En hoiyóre zodi honokiyá sual gorédde óile, taré juab di diba. Kibábe juab diba hoi faróne? Ruzar maze gibot goríle ruza óibo, thík asé, kintu ruzar kefasiti zeddúr táka foribó eddúr no táibo. Yáni ruzar maiddome suab zedún faa foittó, edúkkun suab faa no zaibo. Zedún suab faa foittó, yáttun bare suabor foriman homi zaibo. Mesal dile buziban, uggwá maincóttun bóle zefor maze ekkán azari asé, azari ziyán asé, azarigán bóle kuna fura, oñlor adá fakani kuna fura, kuna fura azari yián loi zodi tin muwar kundaingor maze zaiyóre hoódde óile, añí ekkán bazar goríbolla sai, en hoiyóre zodi bazar goittó saádde óile kundaingwalaye azari yián loibo né bái? Sairiwa loibo né? Azari asé né? No mata, asé né? Asé, loibo né? No loibo. No lodde asá, kuna fura azari yián kundaingwalaye no lor, thík asé, borbad giyói né? Sairiwa. Ó mare, enken no buzó de mane borbad giyói né? No za, fara tiya biyari, ziba asé, iba zodi aiccé de óile, kuna fura azari yián dedde óile lone naki no lo? Lone no lo? Loibo de asá, ful 1000 dibo né naki ordek otóba beci na mukíra goille 700? Thík né bethík? Ful dam faiyé né naki kessú homi giyé bái? Allahu Akbar. Gibot goijjó de óile ruza raikká hoónottún basi táilan, fiyonottún basi táilan, yar baade zaiyóre monor cahida furon gorónottún basi táilan. Moskane moskane gibot goijjó de óile, guloi óiyore gibot goijjó de óile, kuna fura azari loi Allar dorbarot gila ful dam no faiba, kessú dam homi zaibo goi. Buzí faijjó niya? Ei hísabe ruza óde tinnán jinisottún basi tákon, hoónottún, fiyonottún, monor cahida furon gorónottún basi tákon. Ei hísabe tóile nomaz hoódde yiánor maze ruzar suab kibábe faa za soóne bara? Musolmanor jamaat ól, nomazor maze hoónnan jayes asé né? Mato na. Asé né? Nomazor maze hoónnan jayes nái. Dui nomboror maze nomazor maze fiyonnan jayes nái. Tin nomboror maze musolmanor jamaat ól, nomazor maze monor cahida furon gorónnan jayes asé né? Mato na, nái. Ei hísabe tóile tinnán jinisottún nomazor maze basa za né naki no za? Zodi honokiyá eçé bútottún goijjé de óile nomaz táibo né naki futtús zaibo bái? Futtús zaibo goi. Ei hísabe tinnán jinisottún nomazor maze hámaha bason dorkar. Muhaddisine keram ókkole formadde, nomazor maze ze ruza faa zai, Ruza íbar dam aró beci kiyólla hoi faróni? Ruza hoódde íbar maze tinnán jinícottún basi táile ruza ói zai. Ruzar maze matonnán jaiz asé, ruzar maze fissá fironnán jaiz asé, ruzar maze dhandhaikka fironnán jaiz asé, ruzar maze endilla ónor manúic ókkolor mojlisor maze zikká mone hoó ekká áñçi zait fare. Kintu nomazor maze zeén honor ruza asé, fiyonor ruza asé, monor cahida furon goronor ruza asé, endilla matonor ruza asé. Matonnán jaiz nái, fissá fironnán jaiz nái, fissá fironor ruza asé. Zikká mone hoó tuáñttún ikká zaibar moto onumoti nái. Ei hísafe muhaddisine ekram ókkole formadde, musolmanor jamaat ól, manúic ókkole zettót maze bóle Allahu Akbar hoi niyot bani, subi mikká ói dóri 10 minit lage. Zodi taratari foredde óile manúic íbattún hom fokke 5-7 minit lage bái. 5 minit foijjonto honottún, fiyonottún, monor cahida furon goronottún basi asé de yíanor bodolat Allah bóle nomazir namaye amalor maze, Allah bóle nomazor maze foijje de yíanor harone, basi táikke de yíanor harone bonda Allah bóle ruzar suafor bebosta gorí de. Nomazor maze ruzar suaf asé ni? No mate ká? No matile ká? Asé né? Asé. 3 nombor or maze musolmanor jamaat ól, zakat hoilam, lenda nomaz foronnán jaiz asé ni? No matile ká? Asé. Hoçé asé? Murar maze gelan, murat giyé de somot maze tuáñre bak uggúa duñrai loi ailum. Ari no farodde tolla buli thiañrat baziyóre, endilla algassar maze baziyóre lungi gán mikká táki giyé bái, gonzi uwá mikká táki giyé goi, borhat gonzi mikká táki giyé goi, kessú nai, kessú nai, cúdu mallua loi duri duri aizar goi. Aiyódde somot maze, fotór maze hotát goríyore en ekkán zagar maze asoror azan funa zar. Córiyote hoódde azan funonor baade góror maze aiyóre hóor findiyóre nomaz foitto sódde óile asoror somot soli zaibo goi, ene dóile murar maze lenda obostar maze nomaz san adai gorí felaiba. Wokto zodi zaito sádde óile murar maze lenda obostar nomaz foribi. Tobe ekkán hotá asé. Tiyai tiyai no foriba, boi boi foriba. Córiyote hoódde, tiyai tiyai no foriba, boi boi foriba. Tiyai tiyai foijjó dóile, rukut giyé dóile, tosbi goribo naki íba sai táibo? Sai ribo. Honna sai táibo? Emmikká saibo de yián, betal loi zaibo de tollai. Sinta goribo, hoin silamba tamba hoiyére zamila goribo. Córiyote hoódde boi boi foribi, emmikká golaiyóre boi boiyóre foribi. E hotálla lenda nomaz foronnan jaiz asé né hoó sai? Asé né? Sai ribo, asé né? Tobe hosuwat táki dóile lenda nomaz foronnan jaiz nai. Ei hísafe muhaddisine keram ókkole formadde, musolmanor jamaat ól, honó uggwá manúic zodi nomaz foitto foribálla buliyóre lungi kinilo, yar baade bazu kinilo, tufir bebosta gorilo, yar baade miswak zedin jinis lage, beggúnor bebosta gorilo, in beggúnor bebosta goronor baade zettót maze nomaz foitto aiyé, Allah bole bondaye nomaz Allah bole hóor kinni de zedún tiañ foicá hóros gorilo, somosto tiañr bodolar maze bole Allah zakator suafor bebosta gori de. Zakator suaf asé né? Allahu Akbar, Allah saile dibar né bái. Musolmanor jamaat ól, Allar hañsé acá rakíyore añára nomaz foriyum, 4 nomboror maze, 5 nomborot ki hoilam? Hébele hoj goronor suaf nomazor maze asé né? Musolmanor jamaat ól, honó uggwá manúic zodi endilla górot tákiyore hoj zodi foros ói dóile, górot tákiyore endilla hoj adai gorile óibo né hoó sai? Górot tákiyore hoj foros óiye, eçé boi táile hoj adai óibo né? Hoçé za foribó? Mokka Modina za foribó. Mokka Modina zaile hoj adai ói. Musolmanor jamaat ól, nomazi ziba asé íba bole zettót maze muazzin sáhebor azan funilo, "Hayya alas salah, hayya alal falah." En hoiyore zettót maze awaz funi, banda bole cúndor gori ek luça faní loiyore cúndor gori uzu banai, masjidor maze aiyore bole cúndor gori itminanor sáte nomaz fori, abar zettót maze góror maze soli zai, etukkúnor maze bole Allah Mokka Modina zaiyore hoj gorile ze suaf, e suafor bebosta gori de. Allah sailé fare né náki no fare? Musolmanor jamaat ól, mone mone uggwá sual. Hóde huzur, ekkán no buzilam. Yián ki no buzí de? Hóde Mokka Modina hóc goródde óine, hócor maze zaile sa'i baina Safa wal Marwa asé. Safa farottún Marwa farot, Marwa farottún Safa farot ze uggwá dura duri gorí sát bar sát cokkor de. Ibar suwab namazor maze asé né? Muhaddisine keram ókkole formadde, banda bole namazor niyot bandonor baade zettót maze bole ruku zai, ruku gorí baade abar tiyai zai, yar baade abar sóidar maze soli zai. Endilla gorí ze uggwá abdom gorí uçók boçók gorí ibar bodolar maze bole Allah bandar name amalor maze sa'i baina Safa wal Marwar suwab leki de. Ar uggwá mone mone sual, hóde huzur, Mokka Modina zaile Minar moidanor maze zaiyóre endilla onor zoba goráiyóre kurbanir suwab hásil gorí diba, endilla namazor maze kurbanir suwab iba asé né? En hoiyóre zodi honokiye sual gorédde óile, tare juwab di diban. Banda bole Allahu Akbar hoiyóre cúruttún ziba tokbir hoó, ibare ki hoó ó bái? Ibare tokbire tahrima hoó zai, ibare tokbire tahrima mani. Tokbire tahrima mani en uggwá tokbir, ze tokbir uwar maiddome somosto duniyar bekkín haram gorí felailam. Allah za za goittó hoiyé ín bekkín furon goríyum de. En hoiyóre zettót maze bole tokbir iba bande, musolmanor jamaat ól, kurbanir januar zoraibálla bole Allahu Akbar hoiyóre zen niki kurbanir januar bismillahi Allahu Akbar hoiyóre zoba gorí, bandaye bole tokbire tahrima hoiyóre nizor nofsore zoba gorí de. وقت ذبح الله أكبر می‌کنی، وقت تکبیر ذبح نفس کشتنی، وقت تکبیر ذبح نفس کشتنی، وقت ذبح الله أكبر می‌کنی. Musolmanor jamaat ól, zettót maze bole bandaye Allahu Akbar hoiyóre niyot bande, etukkunor maze nizor nofsolla buli zen niki bekkín haram gorí feli, bekkínore zettót maze haram gorí nizor nofsore kurbani gorí feli, Allah bole Minar moidanor maze zaiyóre zen niki onor tokbire tahrima hoiyé, Minar moidanor maze zaiyóre bole kurbani januarore zoba goráile ze suwab fa zai, e suwabor bebosta gorí de. Yá to nomaz forile ki laf yián no hoói? Faida ki óibo yián hoói diya. Nomaz forile suwab ki fa zaibo yián hoói de. Nomaz forile gunáttun basa zaibo de ekkán ayat foijjí, ekkán minit. Hoói farim na? Ken? Nomaz forile suwab to faiyum, fañs rukunor suwab bekkín failam. Nomaz. Etolla Allar nobiye hoódde, Ibne Masud, "الصلاة على وقتها." Nomaz forile ek nombor fozilot wala amol. Fañs rukunor ek suwab eksáte fa zai de. Thík né bethík? Hádisor eddur córa goijjé muhaddisine keram ókkole. Dui nombor ot maze nomaz foredde óile sokka kelar moto suzuk nai. Nomaz zodi honokiye Allaye zeéngori hoiye eéngori foredde óile zuwa kelaibar suzuk nai, gibot goribar suzuk nai, zena goribar suzuk nai, suri goribar suzuk nai. Thík né bethík? Zulum korar moto suzuk tákbe na. Añí hoidde no, Allah pak Porwardegar alome formadde, hóde, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Nomaz hoódde yáni fahca ham ar munkar ham duniyattún basai raké. Fahca ham কাকে বলা হয়? Munkar ham hare hoó? Hóde fahca ham hóde en ekkán háraf ham, ze hamman Islam dormor maze yó najayez, oinno oinno dormor maze yó najayez. Añárar Islam dormor maze zena goron jayez nai? Jayez nai? Jayez? Najayez. Zena no, zenar hasót no zaito hoódde. Sak dormo, oinno oinno dormor maze zena goron jayez asé nai? Main kinna mate de manúic hoódde. Nai. Dolil ar to na, Cátkinna farar maze sak fara ekkán accíl, na kene accíl. Ere duzone, ekzon cúndori ar ekzon cúndoijja. Tarar dormo onuzayi biya gorai dibar age tara fuk fak gori félaiye to. Fuk fak goijje de, zena goijje de ri. Etolla itarare farat nelai diye de no. Ate faicá udda táite no de. Itara dunizon bole sindong dai giyói ekkuare. Táite no de de. Jayez de na naki najayez de? Dhoóñr gorí maton. Najayez de. Endilla Islam dormo to najayez, oinno dormo to najayez. Tar nam óilde fahca ham. Mufassirine keram ókkole en hoór. Dui nombor, munkar ham hoóde en ekkán háraf ham, ze hamman Islam dormor maze najayez, oinno oinno dormor maze jayez. Zen niki córab hána Islam dormot jayez né? Dhoóñr gorí maton. Kintu oinno dórmot jayes asé né? Asé na? Háf bazaror maze córab no háito niki? Honikka mana goitto na? Farattú nela dito na? No dito. Tar nam munkar ham. Añára risarc gorí faidde, fahca ham ar munkar ham, e diyan hamor bútottún Islamor hono hélafe cora, córiyotor hono uldha ham, fahca ham ar munkar hamor baire nai. Tar mani nomaz zodi kaim goijjé de óile, Allah formadde tuáñre nomaze somosto Islamor birudde hamottún hefazot goribo, thík né bethík? Musolmanor jamat, ehón tuáñr mone sual, hoó de añára nomaz forir, neeli mottor sokka kelai, nomaz forir, neeli mottor zuwa kelai, nomaz forir, neeli mottor gibot gorí, ín to bekkín Islam dórmor uldha ham, añára nomaz forir, ín kiyá gorir? Kuran bul, nauzubillah hon. Mane matile ka, nauzubillah hon. Kuran bul de no, añára no gorí de. Allah nomaz foitto hoiyé de no naki kaim goitto hoiyé de Allar nobire? Wa aqimis salah hoiyé de. Allah nomaz kaim goitto hoiyé de. Kaim bola hoi, tinna sairgán jinis eksáte fa za foribo, hoán. Dhoóñr gorí hon. Ek nombor or maze faraiz, thaim aizá adai gora foribo. Dui nombor wajibat, thaim aizá adai gora foribo. Tin nombor sunon, sunnot ókkol, thaim aizá adai gora foribo. Sair nombor mustahabbat ókkol, thaim aizá adai gora foribo. Eén gorí zodi honókiye nomaz foijjé de óile, an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Eén gorí nomaz foron, eén gorí ebadot goron, guya ke Allare dekér fán fán gorí ebadot korte hobe. Dui nombor or maze eddur imanor capacity no táke de óile, hom az hom Allaye dekér de eén gorí ebadot goró. Faraiz, wajibat, sunan, mustahabbat ókkol bekkín zettór maze tuñí thaim aizá adai goríba, tar nam kaim. Eén gorí nomaz fori só, tuñí sokka kelaibar moto suzuk no faiba, nomaze biroto rakíbo tuáñre. Tuñí nomaz foronor baade tuñí zodi sokka kelaito boi faijjó de óile, zuwa kelaito boi faijjó de óile, suri gorí faijjó de óile, gibot gorí faijjó de óile, mani ló goi tuáñr nomaz adai óiye de, kaim no óiyo. No mate ká? Adai óiye de ki no óiyo? Kaim no óiyo. Kaim gora foribo, toi nomaze basai rakíbo de. Allahu Akbar. Ei hísabe tóile nomaz forile ki laf, nomaz forile ki laf, sób ki fa zaibo, gunáttun basa zaibo, e hotágan buzái farilam. Yar baade nomaz no foille kende ar din, honó din aile hoiyum incállah. Yar baade zaiyóre añí hoitó saiyum de, aziyattún óite nomaz ziyán asé, ek nomboror ebadot. Hozorot Ibni Masud rodiyallahu taala anhure ebadotor bútottún azari dahái diyé de nomaz sanore, wokto mozin nomaz foron, wokto mozin nomaz foijjum de no, wokto mozin nomaz kaim.